Sini pukiri teiranoi amsake je অবস্থা hamyang tongkha o sana motong liya tui ekdom patala khranoi oroni ano tui ni takhum tai boga abai rok bino masa mangni chamang komi rwgui tongkha tam khaina ka belai wana machinsa ari manga pukiri tui ekdom phena suka tak sita teiran mani jora ya de oh wana machinsa oro srapsa rok mwrwgui nayo mwrwmang akaita na tai onyo samung rok bo khaina nango so অবস্থা hamya oroni a masa mangni chamang a onek komi tongkha tui ni takhum bai boga samani bagui o a kisi misa chawi yakari rok langthang baksa ke oroni a chamani baksa oro klangjak abo hai aro iko tui ni takhum tai boga rok chawi bo bai ke klangui thangnani bai rok chawi klangui thang adang madang kai je naman chawi je chaimani no ke klangui thang bai dino masa mangni naga o pukiri o a ma bwswk tongnai ulo taisi tabuk tui rama jora।